Czerwony kapturek. W małej wiosce, hen za lasem, gdzie wiatr ciepły robi psoty, mieszkała dziewczynka Basia, o serduszku dobrym, złotym. Kochali ją wszyscy bliscy, rodzice i babcia siwa, co robiła jej podarki, jak to już z babciami bywa. Mała Basia się cieszyła, pięknie babci dziękowała i jak mogła to babuni swojej chętnie pomagała. Dnia pewnego gdzieś wieczorem, gdy noc tuż za oknem była, w swej izdepce babcia miła coś przy lampie raźno szyła. To kapturek był dla wnusi, aksamitny i czerwony, haftowany paciorkami i kokardą ozdobiony. Basia zaraz tę czapeczkę założyła na swą głowę. — Jesteś czerwony kapturek! Masz już, Basiu! Imię nowe. Dzisiaj właśnie mama Basi przywołuje ją od rana. Babcia chora, trzeba pomóc. Pójdź tam, dziewczynko, kochana. Dała mama jej w koszyku pyszne bułki i z malin soczek. Idź już, Basiu, a nie Maruć, ważny jest twój każdy kroczek. Babcia czeka, bardzo chora, podarunkiem się ucieszy. Włóż swój kapturek i idź przed siebie. Trzeba córko się pospieszyć. Idź tą ścieżką tuż pod lasem, no i nie rozmawiaj z nikim. Ukłon się, gdy kogoś spotkasz, i niech cię niosą dalej buciki. A gdy przyjdziesz już do babci, to powitaj tę staruszkę. Zrób śniadanko, poczytaj książkę, popraw kołderkę i poduszkę. Zrobię jak każesz, mamusiu droga, pomogę babci mojej kochanej, i wrócę wtedy, gdy babunia moja zje już ze smakiem pyszne śniadanie. Poszedł wesoło czerwony kapturek przez pole blisko, pod lasem. Ptaki pod niebem śpiewały wesoło, a nawet kłóciły się czasem. Basia też sobie piosenkę nuciła, a nucąc wesoła i odważna była. O burym wilku mówiła piosenka, której ją babcia nauczyła, o kłach jego wielkich, w strasznej postawie, mocnych pazurach i o tym jeszcze, że postać wilka zła jest okropnie i ponura. Nagle spotkała malutką myszkę, która serdecznie ją zapraszała, gdyż na obiad kluski z makiem dla swych gości podawała. Wypacz mi, moja myszko droga, że cię wizytą nie ucieszę, ale jest chora moja babcia, i jej z pomocą właśnie spieszę. Niosę jej bułki z czekoladą, sok malinowy, bardzo zdrowy, biegnął mi kępy trawy, kałuże wielkie oraz rowy. Odwiedzę ciebie innym razem, gościnna myszko, moja szara, ale biec muszę po mnie czeka moja babunia, chora stara. I weszła na leśną ścieżynę i szła do chatki swojej babci. Snała tę drogę. Szła, słuchała cykania świerszcza, głosu żabci. Dróżka zielona i prościutka do domku babci prowadziła. Cieszy się Basia, bo uśmiechnie się na jej widok babcia miła. Szła zamyślona i po lesie zupełnie się nie rozglądała. Aż nagle co to? Na swojej drodze bórego wilka napotkała. Raźno skłoniła się Zwierzakowi, chciała go ominąć zręcznie, lecz wilk zastąpił leśną ścieżkę i się odezwał niezbyt grzecznie. Dokąd to idziesz, panieneczko? I co tam niesiesz w tym koszyku? Idę do babci ze śniadaniem. Puść mnie, puść, bo narobię krzyku. Gdzie mieszka twoja babcia miła? Przecież zapytać o to mogę. Prosto przy ścieżce, przy trzech dębach. Znam bardzo dobrze do niej drogę. Mamusia wczoraj ciasto piekła, więc niosę bułki z czekoladą i rogaliki niosę złote z przepyszną słodką marmoladą. Więc nie zostawiaj mi tu drogi, idź sobie wilku, idź do lasu. Ja się naprawdę muszę spieszyć. Idź, bo narobię tu hałasu. Oj, będzie smaczna ta dziewczynka. A warto babci też skosztować. Myślał podstępnie wilk niecnota. I chciał Basieńkę wypróbować. Pójdziemy razem, bo zawsze raźniej, skoro to blisko, miła panienko. Pójdziemy cicho i zastukamy w chorej babuni małe okienko. Może się także na coś przydam i będę mógł pomocą służyć. Pójdziemy razem, to ci Basiu, czas się nie będzie bardzo dłużyć. Popatrz, Basieńko, jak tu pięknie, przemawiał wilk, patrząc się dziwnie. Słonko przedziera się przez drzewa i tyle kwiatów tutaj kwitnie. I Basia się po wielkim lesie dopiero teraz rozejrzała. Może bym jeszcze mojej babci pachnących kwiatków nazbierała? O tak! Nazbieram mojej babci tych kwiatków żółtych i tych białych. Będę się mojej starej babci do tej wiązanki oczy śmiały. Pożegnała szybko wilka. Zbieraniem kwiatków się zajęła, aż weszła w ciemny las głęboko i już godzina przeminęła, więc zawstydziła się dziewczynka. Z trudem znalazła dobrą drogę. Muszę iść szybko, bo babuni zaraz natychmiast pomóc mogę. Pójdę do chatki pod dębami, z sokiem słodkimi bułeczkami, a także pokój jej ukwiece kolorowymi kwiatuszkami. Tymczasem Chytry wilk niecnota, co miał zupełnie złe zamiary, pobiegł do domku chorej babci. Rozpoznał go po dębach starych. Zapukał do drzwi no i czeka. Kto tam? Tak z łóżka babcia woła. To ja, kapturek, twoja Wnusia zawsze radosna i wesoła! zawołał wilk zmienionym głosem. Wejdź więc do środka, Wnusiu miła! Szepnęła cicho stara babcia, bo już słabiutka bardzo była. I wilk wbiegł szybko do pokoju i rzucił się na starą babcie. Połknął ją całą i zostawił tylko przy łóżku babci kapcie. Potem założył śliczny czapek długą koszulę koronkową i czekał aż basieńka przyjdzie. Zakrył pierzyną się puchową. Przyjdzie kapturek, myślał sobie, więc połknę i ją na deserek. A potem syty najedzony pójdę na leśny swój spaterek. Tymczasem czerwony kapturek biegł leśną drogą, co sił w nogach. Spóźnię się, myślał, a tam pewnie już bardzo głodna babcia droga. Za długo kwiatki te zbierałam i za daleko od niej byłam. To cud prawdziwy, że w tym lesie ogromnym tak nie zabłądziłam. Biegnę do chatki pod dębami, ukwiecę zaraz ją kwiatami. A mojej babci ukochanej dam pyszny soczek z bułeczkami. Zbliżała się Basia do chatki babci i widzi, że drzwi są uchylone. Wchodzi ostrożnie, pilnie patrzy zaraz w babuni łóżka stronę. W pokoju ciemno. Więc odsuwa zasłony niepoodsuwane, a babcia leży pod pierzyną, oczyma obce, nieznane. Wygląda strasznie. Twarz zmieniona i zarośnięta sierścią szarą. Czy tu jest babcia? Czy poznaje moją kochaną babcię starą? Ze strachem staje nasz kapturek tuż obok dziwnej babci łóżka. Przymyka oczy, składa rączki i babci szepcze koło łóżka: Babciu, babuniu, dlaczego oczy tak bardzo wielkie i groźne masz? Żebym cię, Basiu, lepiej widziała! Wilk mruczy, wykrzywiając twarz. Babciu, babuniu, skąd są u ciebie takie duże, włochate uszy? Żebym słyszała cię, Wnusiu moja, w tej leśnej i zielonej głuszy. Babciu, babuniu, dlaczego ręce twoje wyglądają jak złego wilka, łapy duże? Żebym cię chwycić dobrze mogła, podejdź tu do mnie żywawo, nurze. Dlaczego buzie moja babciu bardzo podobną masz do pyska. Bo chce się pożreć, mój kapturku. Już mi ślinka z pyska tryska. I wilk wyskoczył zaraz z łóżka, połknął w całości basie małą, po czym położył się do łóżka. Zasnął, a echo jego chrapanie powtarzało. Właśnie obok babuni chatki przychodził raźno pan leśniczy. Szedł sobie ścieżką leśną drogą i w czasie marszu drzewa liczył. Usłyszał właśnie to chrapanie i się zatroskał biedaczysko. Wszedł więc do chatki i zobaczył w babcinnym łóżku złe wilczysko. Znalazłem cię i już nie puszczę, rozprawi się z tobą, zwierzaku, co dusisz ptaki i zające i znikasz jak we mgle, bez znaku. Już cię złapałem, bury wilku. Pewnie pożarłeś babcię starą. Brzuch ci rozetnę śpiąca bestio, rozetnę twoją skórę szarą. Wyjął z plecaka ostry nożyk, wilka na wznak zaraz położył i rozciął bestii brzuch nadęty. A ten śpi, hrabie jak najęty, i nawet nie wie, że go dopadł jego wróg wielki, pan leśniczy, któremu zawsze zdążył umknąć, a on się teraz z nim rozliczy. I wyskoczyła zaraz Basia w czerwonej, zmiętej swej czapeczce. Okropnie była przestraszona i tłukło się w niej małe serce. Potem wyciągnął pan leśniczy babcie, co ledwie oddychała. Więc dał jej soku, tego z malin, i babcia wnet poweselała. Obie mu bardzo dziękowały, bo chociaż las ten dobrze znały, to nie wierzyły, że jest spotka wilk, tak okrutny i zuchwały. Grzecznie poprosił pan leśniczy... Aby mu zaraz basie mała do worka, co obok leżał, ciężkich kamieni nazbierała. Potem napełnił brzuch wilczyska najróżniejszymi kamykami, zaszył i zaniósł go pod studnię, a wilk obudził się z boleściami. I takie wielkie pragnienie przy tejże studni go złapało, że wywił z niej połowę wody, pił i wciąż było mu mało i mało. A to pragnienie ciągle rosło. Wypił ze studni wodę całą i padł na trawę umęczony. I coś strasznego wnet się stało. Huk się ogromny naraz rozległ tuż obok chatki, bardzo blisko. To brzuch nadęty pękł na dwoje i tak skończyło złe wilczysko. Zerwały się z drzew wszystkie ptaki, zające pędem uciekały, bo huk był przecież tak potężny, że się przestraszył też las cały. Babunia soku się napiła, potem w mig poweselała. Basieńkę swoją i leśniczego wnet bułeczkami częstowała. Pan leśniczy skóre wilka przewiesił sobie przez ramię. A basia sobie przyrzekła, że opowie wszystko mamie że już będzie swojej mamy zawsze uważnie słuchała i z obcymi, złymi istotami, już nie będzie rozmawiała. I zaśpiewali wszyscy razem, wesoło, sami posłuchajcie. Czy wy nie znacie tej piosenki? To właśnie teraz ją poznacie. Nie ma już wilka szaroburego, który był wielkim postrachem lasu, Wszyscy szczęśliwi są dziś bez niego, Nie ma przemocy strachu, hałasu.